Nyob zoo na yom ib tsoom kwv tij phooj ywg los yog tsoom mloog txhua txhua tus yom. Hnub no kuv yuav los tham txog ib zaj uas lus sab sij huam los kuj yog, hais tias dab neeg los kuj yog, ntev lawm thiab. Yeej yog tus neeg pom lawm thiaj tham, tsis yog tias hnov luag lwm tus tham nws pom thiaj tham. Peb tus hlob Nyiaj Pov na, nws tau tham me ntsis lus paj paws rau peb mloog tias yeej muaj Hmoob Nyiaj Cas tau ib ntus thiab na yom. Qhov no, zaj no tias pav piav txog tias nruas poj niam yug me nyuam nruas npau npau tau ib hlis na, mas tus neeg tsis txwm pua pes tsawg thiaj npau na. Ces tus hlob Nyiaj Pov nws mas nws laus os, laus tab sis mas nws tham rau peb mloog na yom. Ces yog tias yog muab piv li niam no ces peb yeej hu ua yawg no xwb na, tab sis nws lawm hlob los ces peb hu ua hlob no xwb. Laus los hnub nyoog muaj 80 xyoo lawm na. Nws hais lus ces yeej hais ua ua ntua ho yeej zov tsev thiab. Ces peb mus tab sis tseem khov khov na, cov neeg laus thaud mas lawv noj, nws tsis noj uas khoom tab laj li peb na, nws noj tej khoom yus cog pem hav zoov xwb, cog pem liaj pem teb xwb ces lawv roj ntshav zoo zoo ces lawv tseem nyob laus laus na, ces lawv hais lus khov khov. Yog nyob li nim no peb cov nim no ces ntshe yog hnub nyoog muaj 70 xyoo peb puas nyob txog thiab na. Ces nws tham qhov no mas yog nws los sab qaum teb los thiab. Ces nws tham ces kuv tsuas tham raws li nws qhov ntawd rau peb mloog, tus tias xav mloog los kuj mloog yom, tus tias tsis nyiam mloog los kuj tsis ua cas. Lus dab neeg xwb yom, los kuj yog. Ces thaud hlob Nyiaj Pov no nyob rau sab Xam Niam, ces txawm muaj ib niag kwv tij Hmoob, Hmoob Vaj lub npe, nws tub nws hu npe hu ua Nruas na. Ob niag neeg tsis tshua txwm pua pes tsawg, hais lus tag no tias tsis txwm pua, hais lus qeeb qeeb tab sis nquag nquag, ua liaj ua teb mas nquag nquag li. Nws mas ua teb txog qhov twg los cog tej niag thaj tsawb xwb, ces nws niam thiab txiv lawv ces yeej noj nws tes qhov uas cog tej niag thaj tsawb. Cov laus thaud mas lawv ua ntau los lawv tsis muaj chaw muag na, ua noj, ua cog noj cog haus xwb na. Koj los koj muaj npaum koj, kuv los kuv muaj npaum kuv yom. Ces lawv niam lawv txiv lawv kuj tos Nruas xwb, Nruas niag neeg tsis tshua txwm pua, niag hais lus qeeb tsawv, ces nyob li toj siab yeej tsis tau kawm ntawv na. Nruas muaj ib niag txiv ntxawm hu ua Tswb no. Nruas nyob nyob ntev, Nruas hnub nyoog muaj 30 xyoo, laus, yog tias piv niam no ces laus na. Cov laus thaud mas yuav poj niam mas yuav hnub nyoog kaum tawm xyoo xwb ces cov laus yeej mus qhaib luag tej ntxhais, pom tej ntxhais zoo ua nyab yeej mus qhaib luag tej ntxhais cia li os. Ho nim no mas lawv kuj tsis ua ntawd. Ces Tswb mas Tswb lawm txiv ntxawm, ho Nruas mas lawm tub, cov tij laug cov tub kwv tij thiab xwb. Tab sis mas lawv yeej yog ib pab ib pawg ces yeej noj sib hlub haus sib ce, noj sib khiav li thiab na. Koj muaj dab tsi los kuv kuj tuaj, kuv muaj dab tsi los koj kuj tuaj, ces sawv daws kuj noj nyob ua ke. Tswb thiaj hais rau Nruas tias, Nruas, koj puas xav yuav poj niam? Yuav poj niam ces yuav poj niam rau koj. Laus lawm yog lawm, tej laus yuav tsis kav yus, yuav poj niam los kom lwm hnub muaj me tub me nyuam, yus laus ua tsis tau noj los tej me nyuam ho ua rau yus noj thiaj tsis txom nyem. Koj nyob li ko lwm hnub laus lawm ne, luag tias hnov dej nrov tau dej haus. Ces yog li ntawd yuav koj tau yuav poj niam yog txhob nyob li ko. Nruas hais lus qeeb qeeb ces Nruas tias, Txiv ntxawm, xav yuav kawg tab sis tsis muaj tus no nyiam yus tiag tiag mas yus niag neeg ruam thiab yus txom nyem, Ntshe luag yuav tsis kam yuav yus, ces kav liam lam nyob li no, tuag hnub twg tseev hnub ntawd xwb na. Ces Tswb hais tias, Ub yawg, tub, tsis yog li koj hais ko na, yog koj tias yuav ces kuv mam coj koj mus nrhiav, ho yog koj hais tias koj tsis yuav no li cas los koj tsis yuav li. Ces hais, yog koj tias koj yeej muaj lub siab tias xav yuav poj niam thiab no los kuv mam coj mus nrhiav ib tug rau koj, thiab tau khub, tau poj tau sev thiaj mus ua liaj ua teb lauj, ob leeg sib pab lauj, tej zaum yus ho nkees nkees los poj niam ho ua mov yus noj lauj. Muaj mob plab diav hau lauj, ib tug ho saib xyuas ib tug ne. Yog koj tsis yuav ces koj nyob li no xwb ces thaum noj qab nyob zoo tsis luaj twg, thaum noj qab nyob tsis zoo tau khaub thuas tej ces nyuaj na. Tswb tham no ces Nruas thiaj tias, Koj txiv, koj hais li ko los ntshe tsis muaj tus nyiam xwb, muaj tus nyiam yus, kuv kuj tsis xaiv tus zoo nkauj na, tsuas yog poj niam xwb, tsuas yog nws kam los nrog yuav kuv xwb ces kuv yeej yuav. Koj hais tau ces yuav. Tias, Ua li na, yog koj kam no ces ua ntawd kuv mam xam saib puas muaj cov ntxhais uas phim koj thiab yuav tau koj, kam yuav koj mam li coj koj mus yuav. Lwm xyoo txog noj peb caug na mam npaj coj koj mus, nim no ces tseem yog caij liaj caij teb tsis tau khoom ces cia txog peb caug rau na. Caij ntawd mas nej caij tab tom cog cog nplej, cog cog nplej ces txog peb caug tso mam coj koj mus nrhiav na. Thaum ub cov laus mas tsis muaj tsheb ne, tsis muaj tsheb ces mus ko taw lub zos no rau lub zos tod los mus ko taw no na, mus tsheej tav su, tsheej hnub ke mus thiaj txog lub zos tod na. Ua cas lawv nyob nyob no ua cas lawv cog nplej ntawd mus txog rau thaum twb hlais hlais nplej, ua cas muaj ib yim Hmoob Thoj cia li khiav sab qab teb Xam Tawb los na. Los sab Xam Tawb los ces hais tias nyob nrad tsis muaj kwv muaj tij ces nyuaj ces kwv tij muab coj los, coj los txog ces coj tau ib tug niag ntxhais ruam rawv hais lus qeeb kuj tsis ruam thiab yeej paub lus thiab, tab sis nquag heev thiab, ua noj haus kawg thiab. Niag nees lub cev zoo nkauj kawg na, tus niag teem taub rawv cev npag muaj nqaij, hais lus luag nyuj nyav xwb na. Los nyob ces Tswb txawm hais rau Nruas tias, Tub, muaj ib tug, lawv ib yim Hmoob Thoj los ntawd muaj tus ntxhais ntawd yawg, koj yog koj nyiam no ces yuav tus ntawd rau koj tiag. Nruas hais tias, Yog koj ua no ua txiv koj tias hais laib nws kam yuav kuv los kuv kuj nyiam thiab tiag. Tus ntxhais no mas ntsej muag los yeej zoo nkauj na, tes taw yeej zoo nkauj puv zoo nkauj na, tiam sis yog tus niag neeg no hais lus qeeb xwb, ces cov neeg ntse uas los paub tab los tsuas tham pes tsawg. Ces Nruas tias, Yog koj hais kam no ces kuv yuav. Tswb tias, Kuv hais, kuv cia kuv ntsib kuv mam hais na, mas hais thiab mam nug nws seb nws puas kam yuav koj, yog kam no ces wb yuav tus ntawd rau koj xwb na, thiaj tsis nyuaj. Xyoo ntawd noj peb caug, los thaum hlais nplej xwb os. Kiag los thaum hlais nplej, cov kwv tij muab tau los thaum hlais nplej, tsev neeg Hmoob ntawd los thaum hlais nplej los na. Ces txog peb caug xwb ces ua zam mas zoo nkauj kawg thiab. Ces ua cas muaj ib hnub Tswb mus tom teb los txog pem kev qhov niag chaw so Hmoob mus, Hmoob pheej mus so na, cas nyob ho los txog pem. Tswb los caum laib, Tswb hais tias, Niag ntxhais ntawd mas hnub nws npe hu ua Maiv no, Maiv Thoj no, yog Hmoob nkauj Hmoob Thoj ces lus hu ua Maiv tab sis mas pheej hu ua Maiv Thoj, Maiv Thoj no na. Maiv, Tswb txawm nug Maiv tias, Maiv, koj puas kam yuav txiv? Yog koj kam no ces koj yuav peb niag Nruas. nrua ua koj luag mus liaj mus teb thiaj li tau khub thiaj li tau luag. Maiv tias luag nyuj nyav, Maiv tias, Ab yaj, nej niag nrua niag nyiam nyiam kuv. Tswv tias, Tiag ho, kuv hais tiag ho, nrua nyiam kawg ho, tab sis koj puas nyiam nws xwb mas, koj tias koj kam ces coj nrua tuaj tham koj. Nrua mas yeej tsis paub tham leej twg ib sim neej, paub leej twg tus ntxhais tham li na. Ces mus tom teb los tsev, tom teb los tsev xwb. Ces Maiv tias, Yog tias koj hais nrua kam yuav kuv los kuv yeej kam thiab tiag. Tswv tias, Koj hais li ko los cia kuv mam mus hais nrua na, yog koj kam coj nrua tuaj yuav koj. Ub, nkawd nrua los txog tsev, Tswv los txog tsev, Tswv tuaj hais nrua tias, Yawg tub, kuv hais tau Maiv lawm, Maiv kam yuav koj lawm, saib koj hais cas lawm, koj tias yuav ces lub hli zoo caij nyoog nyoog ces wb mus yuav rau koj ntag na. Laus lawm, txhob nyob laus laus, yus yuav tsum yuav poj niam los ua yus lub neej thiaj tsis txom nyem na, muaj tub muaj ki thiaj tsis txom nyem no na. Ces tias, Ua li los ua li, yog koj ua txiv hais li los yuav los yuav, nws kam no ces yuav. Ces ob peb hnub tom qab, lub hli xiab zoo caij nyoog ces coj nrua pais ces nkawd txawm mus tham qhov tsev tham ces Maiv los kuj nyiam nrua, nrua los kuj nyiam Maiv thiab. Ces zoo caij nyoog ces thiaj yuav Maiv los ua poj niam, ua nrua poj niam na. Ces lawv kuj hais tias lawv tus ntxhais los kuj yog niag neeg uas tsis tshua txwm pua thiab ces lawv kuj tsis sau hnyav thiab, noj me ntsis xwb kom teb chaws paub tias nkawd yog txij yog nkawm, tsuas yog nrua hlub hlub lawv tus ntxhais. Nkawd txawm tias nrua tsis muaj hluas nkauj thiab, nrua yeej kam yuav kawg, mas hais nrua kom nrua hlub hlub thiab, nrua nrua yeej yeem thiab ces yog Maiv kam los yeej yuav Maiv mus ua nrua poj niam, nkawd mam li sib hlub. Lawv cov niam cov txiv tias ua li ntawd los ua ntawd mas yog tias sib yeem los peb yeej pom zoo ces thiaj yuav Maiv mus nrog ua nrua nyob. Mus nyob tau ib xyoos, Maiv muaj ib plab nyuam lauj, nkawd ob leeg muaj tug nyuam hauv plab ces Maiv los yug me nyuam lauj. Ces nrua mas nrua hlub hlub Maiv os, lub nra hnyav los nrua yeej ev xwb, qhov twg hnyav nrua yeej ua xwb. Ho nrua los nrua niag neeg tsis tshua txwm pua ces nrua yeej nrog niam thiab txiv nyob tsis tawm tsev thiab. Nim no yug lawv tus me nyuam ntawd los lauj, ces niag nrua ne tsis tshua txwm pua tiag tiag na, txawm muab txoj niag hlua mus ua niag voj rau niag me nyuam lub taub hau, ces txawm los piv rau niam yawg qhov niag chaw ces loj dhau lawm. Nyuaj siab xav mas xav tias yug me nyuam tas ces ntshe yuav tsis zoo li qhov qub lawm ces yawg chim chim tsis hais lus li. Ces nrua niam tias, Ua cas koj yuav npau tas npaum li na? Tsis hais lus li, yeej tsis tshua kam nrhiav qaib ua rau nyab noj li ces tsis txwm pua ces niam pog thiaj li tua qaib rau nyab noj, tu niag nyab ua ntau hli ces nrua npau npau tsis hais lus ces nrua niam tias, Ua cas koj pheej yuav npau tas npaum li ko, yog ua cas na? Nrua tias, Tsis zoo li qub lawm. Pheej chim chim li no, nyob nruab hlis ntawd, nyob ib hlis li nrua yeej tsis tua tus qaib noj. Nrua niam ua tus tu nrua poj niam, tua qaib rau nrua poj niam noj, ho rhaub dej nrua poj niam da xwb ntag na. Nrua niam thiaj hais tias, Tswv, koj ua kwv koj sim nug nrua seb, nej yog txiv tub nej zoo zoo sib tham lus, nej txiv neej zoo sib tham lus, koj sim nug nrua seb, cas thaum uas nyab tsis tau yug me nyuam tsis tau los so no mas, qhov twg los nws mas ua fawv hlo xwb, tab sis tam sim no xyov nws nyab yug me nyuam no tas, so no tas ces npau npau yeej tsis tu nyab li. Koj ua kwv koj ho sim ho nug seb, nej yog txiv neej koj ho nug seb nws ho yuav teb li cas, cas pheej npau, muaj qhov twg tsis haum siab los ho qhia kuv ua niam, kuv mam li ho hais nyab thiab. Ces Tswb tias, Tej no koj kuv mam li tham, nrua mas nrua nkag nkag siab kuv mam li nug. Ntsib nws mam nug. Muaj ib hnub Nruas thiab Tswb nkawd tuaj ua ke ces Tswb thiaj nug tias, Nruas, xav nug koj tub ib los no na, ua cas koj niam tias thaum koj poj niam nyob nruab hlis no tau ib tug tub ntag, rawv zoo nraug kawg, tab sis mas koj yuav chim ib chim chim ib chim npau li npau xwb ntag, yeej tsis tu poj niam li, tsis tua qaib poj niam noj li na. Koj niam ib leeg tu koj niam, tu koj poj niam xwb no. Yog ua cas qhia kuv ua txiv saib, yog tim li cas poj niam ua tsis haum siab as los yog koj niam koj txiv ua tsis haum koj siab as los cas? Nruas tsis hais lus li ntag, npau npau. Tswb tias, Qhia lauj, tsis qhia ces yam kuv yuav pab tau koj kuv pab, koj tsis qhia kuv pab tsis tau. Nyob nyob Nruas tias, Tos kuv ho npau na, poj niam yug me nyuam tas mas loj heev zoo li lawm, tab sis yog poj niam tau puv hli os. Cas koj paub tias loj? Muab niag voj ncau coj los looj me nyuam taub hau tas coj los piv yus, yus loj tsis loj li as, ces tsis zoo li lawm. Tswb luag luag tas thiab tias, Ub, koj pheej chim dab tsi na, txhob chim chim mas. Tag kis na, tag kis koj ua tsis paub, yog tias phem npaum koj hais thiab yuav puas npaum koj hais lawm ces lub ntiaj teb no yeej tsis zoo lawm na. Luag teb luag chaw yeej tsis puas na, yug me nyuam tas yeej tsis puas na, yeej zoo li qub xwb na. Lam hais xwb, muab voj ncau coj los piv loj dhau lawm. Nruas xav hais tias yug me nyuam yuav taug loj npaum ntawd ces ntshe poj niam qhov no khoom txiv neej ntawd yuav tsis zoo lawm no. Tag kis Tswb thiaj coj Nruas mus xyuas nyuj puag saum roob mus txog saum niag hawv twm, twb muaj dav av nkoos kov nyeem toom plij plij plhuj plhuj tab sis mas qhuav nyuam qhuav qhuav nplaum yeeb zog xwb, ces ua ntim nploom ntim nploom thiab. Ces Tswb txawm khaws tau plaub lub pov zeb, ib lub me me, ib lub loj, ib lub loj, ib co loj mas luaj nkaus, ib lub luaj nkaus lub niag nrig, ib lub me zog, ib lub qaib qaib, ib lub mas luaj nkaus ob lub nrig, khaws tau plaub lub pov zeb. Tias, Nruas, koj pheej mus npau, koj xuas lub pob zeb no txawb hauv pam hawv koj wb saib soj. Nruas muab lub me tib teb rau cov niag av nkos nrug kiag, av nkos rov qab xaus kiag lawm, nyob zoo li qub lawm. Ub, Nruas tias, Ub, zoo saib kawg yog. Yog, Tswb tias, Yog zoo saib thiab kom koj txawb wb saib mos. Txawb lub loj zog saib. Nruas rov qab txawb loj tib teb rau av rua kiag, av nkos nkos ne rov qab xaus kiag zoo li qub ntag. Ub, lub loj haj yam zoo saib sav, Nruas hais. Ces Tswb tias, Thaum tsis no mas, lub loj haj yam zoo saib, lub loj haj yam zoo saib thiab, thiab loj zog koj haj yam zoo saib. Koj haj yam txawb rau wb saib, txawb kom tau ob lub tom koj ntxiv thiab, plaub lub ne. Txawb lub uas luaj qe luaj nrig ko tas, txawb lub loj zog thiab, luaj lub nrig ko rau hauv wb mam saib, saib haj yam zoo saib dua. Txawb lub thib peb, lub nrig no tib teb rau qhov no av nkos, qhov no av no kuj txawm loj zog rov qab xaus nkaus li qub thiab. Tias, Ub, zoo saib tiag tiag, kuv yeej tsis tau txawb tej niag pas av nkos no li, koj kom txawb zoo saib tiag tiag yog. Tswb tias, Txawm yog zoo saib mus no kuv thiaj kom koj txawb wb saib thiab, koj tseem tsis xav txawb thiab ces ua cas txawb wb saib mas zoo saib tiag tiag tiag. Txawb lub loj ko kiag saib, lub loj lub nrig ko saib, txawm nkaus ob sab ntes, Nruas tuav ob sab ntes tuav ces Nruas txawm tib txawb rau hauv. Teb qhov niag av nkos ntawd, teb lub av uas txawm loj tsis loj rov qab xaus nkaus li qub. Ces Nruas luag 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 ntawd, Ub, zoo saib tiag tiag yawg. Es nkawd mus txog pem hauv paus.